sakanti dilgiparang, pamong, deaconrang, aro dingtang dingtang committee-ni mondolini dilgiparangko mitela. Unbaksana an·chingni Krima 6-ni Padot aro nokni manderangba donga. Uni iano dongpae ia an·chingni sobako mikkim rasong chaatenganina ia camp-ko namgipa bimangona uni dongpanichi ong·atenganina ukoba mitelbea. Sokbaani gimin aro noktangni manderangkoba. Na·simang namen sokachakaha, salamrang ka·aha, changni chang, mijaloni salam ka·simsimaenga, man·giparangde jak rime salam ka·enga, aro jemangan jak rime salam ka·na man·jaengachim, na·simang chadenge salam ka·enga, gakku dake salam ka·enga, ka·dingsmite salam ka·enga, unigimin sakantikon mitela changsatai, angaba angni noktangni salamko, angni mondoli Barni Hills ong·ja, ne? Sunny Hills-ni salamko, aroba angni Krima 4-ni salamko na·simangna salni bakoba on·a. Na·simang sakantinan salam, na·simangna Isol ia salni bakoba patichina. Salsao Orisani mande bia Garo Hills-ona re·baaha. Aro Garo Hills-ona re·baemna gipin state-oni ong·ani gimin, Garo Hills-o balwarang nama, pringo ong·kate rona namani gimin, bia pringni chakate roramangahana, dikdiksa roramangaha. Aro bini donggipa quarter sambao A·chik me·chikma saksaba dongana. Aro nigen biaba pringni nigen wak ka·rongana. Ramao bisong chagronggrikaha, unigimin gital mande ong·ani gimin, mikkang gital ong·ani gimin, me·chikmaba on·tisa poraia skie dongkala dakani gimin, biaba good morning-kode ra·na nanggen ine chanchina. Unigimin A·chikkuchi ong·ani gimin, A·chikkuchi pringnam ine dakahana. Da·ode Orisani mandeba chanchiana. Ai, angni bimungko sing·engakon nimna. Namgipa dongajokona, pringni ja·mano. Namgipa dongani gimin, biaba aganjana, Sukan ine dakana mo. Sukan ine dakana. Me·chikmaba iangaijokna joljol. Aro salgipinoba apsan daken chagronggrikani ja·mano, ia me·chikmade biko nikani gimin pringnam taiakana mo. Mijalan bia angkoba wish ka·a, angba wish ka·taigen nimna. Pringnam, biaba me·asaba chanchiana, Orisani mandeba. Da·oba mijal angni bimungko sing·a, ma gualjokon angni bimungko ine chanchina, Sukan ine dakana mo. An·tangni bimungko aganatengana ne, ia Orisani mandede, biko bimung sing·enga ine chanchina. Bisong nigen re·grikaha. Aro salgipin gittamgipa salo ne, gittamgipa salode da·oba niksoengana ia pringo, ia Orisani mandede me·asade. Da·oba angko bia angni bimungko sing·taigen, una skangde anga biko sing·skagen ine dakana. Angba bini bimungko ma·sina nanggento, ine chanchiana biaba. Indake re·setgrikengahana, sepangahana, uno biaba pringnam ine dakana mo. Nigen sing·a ine chanchiana, ne. Ja·mano me·chikba chanchiana. Ai, da·ora angko biaba pringnam ra·enga. Angaba biko bisongni ku·sikchi ra·skana nanggen. Sukan ine dakana me·chikba. Ne? Na·simangnaba Sukan, ne? Pringnam, ia namgipa pring an·chingna ong·china, ia salni bako. Mitelgipako anga namen ga·sue nikjok, ne? An·chingni ia sokachakgipani sindilgrini pagipa saksako ga·suen mitelangaha. Nambeanao, an·chingni sokachakgiparang an·chingko namen mitelahana ga·suen mitelatani kattarangko aganaha. Sokachakgiparangko mitelna sikama sikjasai, campersrang? Sikama sikja? Mitelna sikenmo? An·ching game aganane, jakpa dokemina mitela ine agangene, ia sindilgri mandolgri anga 1, 2, 3 changenne. Hai. Mitela ine rake agangene, hai, 1, 2, 3. Sindilgrini manderangko, local Baptist Church-ni manderangko sakantikon mitelbejok, ne? Chanchia, ia Nazareth bisangmako mitelna siken. Ai, ba ia, iako gam·atenggipako. Biko mitelna siken, Nazareth bisangma ong·ane, songde Darugrini. Aroba Raktakoba mitelna siken, bachi dongasai. Bedo chisong ingen, ne? Generator gam·atgipa, ne? Generator gam·atgipa Rakta bisangma biaba. Biaba Darugrichim, biko mitelna gita siken. Unigimin au jaoba bimangrang sengjawa ine chanchia. Mambong jawa, mande nama, an·chingni mande gisik namakosa nangaia. Mande gisik namjokode ong·aijok, aueng aujeng mo. Maina ukora? Ka·sajokode sengaba similainaba, mo? Ka·sa ong·jokode similkainaba. Saksa mande agana, "Iunara maidakesa ia a·mikako sile nikjok ai, anga reject-an iaba silengja, nang·na krajamde, namai. Nang·ni mikrongchi niama, angni mikrongchi niba dana dakaina mo." Bini mikrongchide sile nikaina biaba mo, ga·su nikaigenokna, ka·saigenokna. Unigimin mikrong tangtangsa uiaia ne. Saksa sakgipinni ka·saako namnikako an·ching jena man·ja. Unigimin jeni mikrongchi nia, ua simnikjokode, ka·sajokode uan ong·aia. Unigimin Nazareth bisangma Sindilgrina kraani chanchia. Sindilgrini manderang chanchina man·gen ine pagipa aganatenga ne. Watatna sikchaengjokna. Dongode chawari ra·riksangon an·tangba namaiachimde mechik gitchakba dongode. Jeba ong·ja maina ne. Suk ong·e an·ching ia camp-o dongaha, skie ra·aha, chanchia ia youth camp-o dongemina darangba angade iachi angemina loss ong·jok inemna aganjawakon. Nokchi angani ja·mano ripengskana ba ma·apana. Ari ia youth camp-o dongemina ade loss ong·jok, salgittam loss ong·jok. Angade ia Mobile Legend kal·na man·jaemina ine aganjawakon anga chanchia. Mo? Ia maiba, mai mai game dongachim anga gualjok, me·chikrangba kal·benga, da·ode den·gipa satgipako tai, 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 gugiparangko ne? Kal·benga, maiba dakgiparangko kal·enga, mai slash ka·gipa, maiba dakgipa game-rang donga. Uarangko kal·na man·jaemna, loss ong·ahade salgittam, au, ripengrangni dakgipa level-ona sokangjokde, inemina aganjawakon, ine anga chanchienga. Maina na·simang Kristoko mejal attamni bako mitamrang grongaha. Ia nambatgipa decision ra·ani ong·a. Janggi tanganiode, an·chingni Kristian janggi tanganio, an·chingna nangchongmotgipa ong·a. Unigimin anga chanchia, suk ong·en, kusi ong·en na·simang ia camp-oni re·chakatangenga, inemina angade chanchienga. Unigimin, cha·a ringaba suken cha·aha, matchu doktaitai, wak doktaitai, Sindilgrini manderang an·chingna on·jok, bang·batako nikatenga, mejana batede miljok, ne. Petoprang niaibo na·simangni petoprangko, gangpu gangpu dakdokjok campus-rangni gimikan, dongpagiparangoni ga·suate gangpugipa ia pipot, ne. Ne. Ga·suen aro gangpuna singa, bede milna singa, da·o mikkang January bia ka·gena jokona mo. Chawari gital man·baenga, namaha bilongen niko chawari manggipa rasong gnangrang ong·a, ne? Indakgipa mandeko an·ching chawari man·na nanga. Unigimin bia milbatengjok, bian soka chaka dakaia, jeko dakgipa skang skang hai haina dakaengjok ne? Kam ka·na gisik nangbea bilongen, ne? Chingko mi cha·naba, mi cha·dilaha, rodilaha, changa kamrang bilongen. Unigimin, git ring·naba changa, ku·rangba nama, guitar doknaba changa, jeko daknaba changa, ne? Mi cha·naba bang·en changa bide, ne? Bang·en bone bone changa, ian last-gipa ong·simaiachim mi cha·ode. Bilaba bilaka. Unigimin camp namen ong·aha, organize ka·a bilongen namjok, indakgipa program-rangko an·ching ong·atna gita nanga, an·chingni Kristian janggi tanganio, an·chingni mondolirang. Jemangan re·bajahachim, anga chanchia, haida, indakgipa program-o dongna sikbegenchim. Salsao, namen ka·sagrikgipa bia ka·daldal jikma jikche dongana. Aro bisongara nokrom ong·ja, ne? Nokrom ong·ja, agate cha·na nangjokna. Agate cha·na nangaha, jikma jikche bia ka·daldal bilongen ka·sagrika, namnikgrika. Unigimin jeko dakoba mi cha·oba apsan apsan cha·aina. Auna re·angoba apsan apsan re·angaina. Sachiba rona re·angoba apsan apsan ne. Baba ringoba apsan apsan. Unigimin sakgnian stapa bilongen. Ekan ekja ne. Ka·dinga, roa, gimikan kusi ong·en roa. Bisongni a·a on·gipa bisongba noke sakgni mangmang dongana. Darangba dongja. Bia ka·daldal. Aiao namen ka·sagrikchongmota bia ka·daldal dine. Watnan sikja, angaba bia ka·daldal mitongni jakrime dongaia indike. Bia ka·daldalni somoide. Okam smaia, oi, sma dakaia mo. Unigimin namen experience ong·a an·tangba, bia ka·daldalo mai obosta ong·achim, ne? Da·ode sakgni bisong suk ong·en janggi tangenga, kusi ong·en janggi tangenga, indiba salsao maiba dake jikgipani me·chikni mood namjaha. Obosta mai ong·a, ukode uija, indiba mood namjahana. Pringoni chakateon suk ong·jana. Ku·bo soso dake donga gita dakaina. Unigimin pangna dakrongode me·chikara pangnan pringe chakate charang rite segipana charang ringna okam rongachimna. Oi, hai cha ringgnok rongachimna. Hai cha·gnok, mi cha·gnok. Maiko dako, maiko song·ode namgen rongachimna. Mai bijakko song·ode namgen rongachimna. Indiba uni salode mamungba dongjana. Jip jip dongtokaina. Segiparangde, pagiparangde ma·siaia, mo? Jikgipani mood namgijakoba. Unigimin ua me·apa dambeba ma·siahana. Mai ong·aha, maibade ong·ahakon. Unigimin sing·jokna, oi, mai ong·a? Maina duk ong·e da·alde? Na·a duk ong·engama? Ong·ja, nena. Maisa ong·jok ine chanchiana, ku·sikba nameba golpojaengana. Mi cha·na okamoba, mi cha·bijok. Ine sakgni jrip jrip mi cha·pina, jrip jrip mi cha·ena. Me·asade dongsik·sakengjok, naia. Maibade ong·na nangjok, ine chanchiahana bide. Unigimin salpaksa ong·aha. Jrip jrip, mai ong·a, ine sing·jokna, jikgipako. Ong·ja, mamungba ong·ja. Roramna skiman·a. Roramja, nena. Mamaiko cha·na skia, cha·ja. Mana noksilrangmang saoba nokpa inatama, naba. Inatja, nena. Ma koros ka·na skia, ba·ra gital, gana gital ra·na skiama, ine minjokna. Ra·na sikja, nena. Aya. Sko sa·dingani mo. Jensalo me·chikrang, ka·sagipa jikgiparang daka. Ayo, mande mandik chong·mota mo. Adot. Mandik chong·mota ne. Unigimin, iam panteba, ne, me·apa dambeba mandik chong·mota. Unigimin, mai dake kusio ka·na man·gen jikgipako chanchiengana. Maikoba cha·genma na·a, cha·ja. Ana, hai, mani mangchi, nakma mangchi re·e rona no. Ija nena. Noksilchi i·genma noba ija. Roramgenma roramja. Ku dakko sing·oba namja, ku sing·oba man·ja, mai dake kusio ka·gen ma·sijajok an·tam chipiljokna. Ai, ku dakko man·janion. Ma ba·genjokna. Ba·genma ine sing·sangjokna. No gakku dakana. Aia namsok dakode nemna. Ba debrara bisal dongkuja. Debra basi sandi bakbakana. Sa debra man·ja bedsheet-ko salkrikrakemna. Ai, de bedsheet-chi ba·a, daijokna ne. Bedsheet-chi ba·ena bia mumui dongen dake. Jikgipako ne. Jikgipako janggilo dongena ka·ding smut smut mo. Suk ong·aha. Mo segipa ba·engajokna. Suk ong·aha janggilo, suk ong·e dongengana. Indamatuma darangba, darangba bisingba okamaba dongja, darangba okamaba dongja. Mainiba nang kam nangani gimin, me·chikni mamatang re·baemna, bisongkode dokba doktikjajokna, do·gakoba, do·gako oemna. Oi, manderang, bajokna. Nora taode, joljol nikjolaijokna, ba·e dongako. Ba·e dongako nikana, ne, namchikgipani segipao ba·e dongako nikana. Da·ode, mamatang re·baani gimin mande mandikjok, man·srapjajokna, bedsheet-chisa ba·jokona mo. Ongsrotnaba man·jajokna, jotton ka·e jene tene ongsrotangana, ongsrotemna, kataijokna ne, mandikjok ne. Mamatangba nikdike mandikjok, bisongba mandikjok. Ma agana mandikemna. Na songba ui jawani dakronggijako dake ron. Ia aijokna mamatangni, aganangjajokna mamkoba, kam nangana i·bagipa ne. Da·ode, ia kamko ka·na Pipo Mang mikkang, ne? Pipo Mang mikkang, na·simni assistant pamong aiba mikkang, basijok. Ia assistant pamong bisong mikkang, ne? An·chingko dakgipa rugipana ka·sana nanganio, apsan daken gisik ka·tong gimikchin ka·sana nangana, ne? Maiko nangnika, Isol maiko nangnika, ukon an·chingba dakgiparang ong·nade nangana, nangade. Uni giminsa, an·chingna Sastro poraiata an·chingni adatangba jonggipa, ne, Romrang odhai 12 pod 2-ko. Ia somaini bako, an·chingna theme-de donaha na·simang iano niken, ne? Chu·sokgipa ong·na skie ra·ani, ne? Iako dona. Uni gimin ia somaini bako, bang·gija ia kattani gimin an·ching apsan damsan chanchirimaniko dakgen. An·chingna Sastroo, an·chingna agana. Ia Romrangna odhai 12 pod 2-ko an·chingna iano mesoke donaha. Indiba ia Sastroni bak an·ching niatang ong·ode, pod 2-ko joljol an·ching niatang ong·ode, an·chingni kattarang tisa ino sokmanja gita dake an·ching chanchi man·gen. Iara Paulni seatgipa ong·a. Paulni seatgipa Romrango donggipa bebe ra·giparangna seatgipa chitti ong·a. Inon pod 1-gipako niode, inon tisa rongtalbate sea, ne? Sastro donggiparang iako nina gita man·gen, ne? Uni gimin jong adarang, Isolni ka·sachakachi anga na·simangko mol·mola. Na·simangni be·enrangko tanggipa boli rongtala Isolni namnikgni gita on·bo. Ua na·simangni kraa olakkia ong·a. Da·ode ia kattako aganani ja·manosa, ia gnigipa verse-kode, gnigipa kattakode agana. Aro a·gilsak gita ong·panabe. Indiba na·simang Isolni namnikako, ua namgipa aro namnikgni aro chu·sokgipako nie uina gita Gisikni gital dakachi bimang dingtang ong·bo, inemna agandapangaha. Isolni namnikgniara maiana, an·chingna Sastroni rongtalen janapa, an·chingni be·en bimangko tanggipa boli Isolni namnikgni gita on·na nangana. An·chingni be·en bimangko tanggipa gita rikemna on·na gita nangana. Uasa Isolni namnikgnide ong·a. An·chingni be·enko bimangko tanggipa boli Isolni ra·chakgni gita on·anira, an·chingni be·en bimang Isolni namnikgni gita ong·anira, an·chingara rongtalgiparang, namgiparang ong·na gita nanggen. Skang niam gitchamni somoio papna boli on·na gita an·ching mesrangko Israel Jihudirang jakkala. Aro ua mesrangara do·bokrangara namgipa ong·na gita nangana. Papna boli on·gipade. Unigimin namgipa mamingba simteka grigipa, jo·ong cha·a grigipa ong·na gita nangana. Uandakgipa mes do·bokkosa an·tangtangni papna kamalara ganchio boli on·a. Aro uasa Isolni ra·chakgni namnikgni gita ong·ana. Apsan daken an·chingba Isolni namnikgniba boli on·ade an·chingni be·en bimang gisik gimikko rongtalgipa mamingba dak dagi gri ong·atgiparang ong·na gita nanggena. Uasa Isolni namnikgnide ong·a. Uni giminsa Paul-ara aganenga Romo donggiparangna, aro a·gilsak gita ong·panabe, inemna aganenga. A·gilsak gita ong·panabe, inemna aganenga. Maina ia a·gilsakkode namaan dongja. Ia a·gilsakkode ong·sianirarasa ong·aena. Ia a·gilsaknirangde pap gapchipchipgiparangan ong·aena. Ia a·gilsakkode namgijarara gapgipan ong·aena. Jeng jabol gita dake ong·aena. Uni giminsa aganane, a·gilsakni gita jegita torome dakomangba, namomangba, Isolni rongtalataniko man·kugijagiparangde, Isolni kema ka·aniko man·kugijagiparangde, ba·ra suri gita ong·aena. Nama kamko ka·oba, uarangara ba·ra suri mitchi mitchi dakgipa gita ong·aiana, inemna an·chingna Sastro janapa. Isolni an·chichi rongtalataniko man·kugijagiparang manderang je dakgiparangba ong·jamaina. Gipin jatrangba ong·jamaina, Kristianrangba ong·jamaina. Kristoni an·chichi rongtalataniko man·kugijagiparangde, je nama kamkoba ka·jamaina, giljani kamkoba ka·jamaina, toromoba bakrimjamaina, mondolini active member-ba ong·jamaina, Kristo Jisuni an·chichi rongtalatako man·kugijagiparangde, nama kamko ka·oba gimikan Isolni nikaniode ba·ra suri gitasa ong·aina, mitchigipa ba·ra suri gitasan ong·aina. Uni giminsa, ia a·gilsakkode gimikan, ne? Gimikan namjaha. Gimikan namjaha. Gimikan Isolni nikanide rebranggiparangan ong·aina, mitchigiparangan gitan ong·aia, papirang gitan ong·aina. Uni gimin a·gilsak gitade na·simangde ong·panabejok, inemna aganatenga. Na·simang Isolna an·tangtangko on·aha ong·ode, Kristo na·simango dongaha ong·ode, na·simangde a·gilsakninade na·simangde mikpakmaninabejok, inemna Paulni Romrango donggipa bebera·giparangna aganatgipa katta ong·a. Ia a·gilsak gita ong·panabe, ia namen an·chingna rakani ong·a. A·gilsak gita ong·panabe ingipa kattade altue nika, kattade bang·ja. Indiba ian namen, ne, ge·etani baksana warning gitaba ong·a. Ia gitade ong·nabene, ka·sapae na·simang. Indake dake ong·ode, a·gilsak gita ong·ode, an·chingna iarang sokbagen, uarang sokbagen, namgijanirangan an·chingna bang·e sokbagen, list ka·e sokbagen, ingipa gita dake Paul-ara aganatenga. Ia namen bebe ra·giparangna warn ka·ani katta ong·a. Ia a·gilsak gita ong·panabe, namjahane ia a·gilsakde. Isolna namnikani ong·jahane ia a·gilsakde, ine mikrakataniko on·enga. KJV, King James Version-o maiko aganana, indine agana, Do not conform to this world, ne. Ia a·gilsak baksa bakrimnabe, ne. Ia a·gilsak gita ong·panabe, ine mingna aganata. Aro Good News, gipin Sastroni bako, gipin kitap, Sastroni bak ong·a, Good News kitap ong·a, uno maiko agana, do not conform yourself to the standard of this world. Ia a·gilsakni standard gita ne an·tangkon ra·doatpanabe, ine mingna janapenga. Aro gipin kitap donga. Believer Bible Commentary, iano aro iako apsan kattakon namen dokchemchemen atkinninge explain ka·angkua. Aro nike iano explain ka·engachim ne. Don't let the world around you squeeze you into its own mold, ine agana ne.